Kilul sa, adihay nu mita kuni u misiudukan tu lami'. Sa izaw ku pihapiyu isaw itiza i 農藥毒物試驗所 hananay. Sa maditek isaw kuni u misiudukan itini i lami' tu, i kudamunu tu nu mita isaw. I lalabu kiyami haw sa, u kanamuhan nu mita mukan tu ya mahizaay u kamacal atu ya 芹菜 kiyami haw sa, adihan kiyami haw sa, adihay ku zaway ni kuni u sapayu itini sa. Mahicaay na adihaw nu mita. Adihaw nu mita itini i Ciba, u ina namin inu ayawan nu pipacakay tu lami' isaw pilipili sa kuni landaway lami' atu u kudamunu kiyami haw. Hamin maydih namin a sakakapah nu uzip sa. Nika matineng hakiya makan kuni u sisiudukay sa ku kamu. 就洗那個鹽巴啊，給它洗一次，洗啊，給它浸一下。 沒有注意，不曉得怎麼煮。 花椰菜啊，那一些其實都有啦，青椒什麼的都有。 會擔心嗎？ 也是會啊。 那就多洗幾次就對了。 對對對對對，清水一直沖。 Atuda i minalan kiyami haw paini u kakanen tu landaway lami' atu u kudamunu kiyami haw sa. Izaw hakiya kuni u mahizaay u sasiuduk hakiya itini i labu sa pabaliw nami isaw ku katuuday. Anu adihan itini 農藥毒物試驗所 hananay kiyami haw, paini ayza miadihan mahini tuni itizaay i lami' atu u kudamunu u liwan nu sapayu sa kiyami haw sa. Izaw ku piditek ayza mihapiyu. Mahizaay u landaway lami' kiyami haw sa u 不合格ay kiyami haw sa katukuhan 51 a pasento. Anu u kudamunu kiyami haw u 不合格ay kiyami haw sa katukuhan 31 a pasento. Itini i lalabu kiyami haw anu lami' tu izaway nay kuni u sapayu kiyami haw sa, u saydahay tuluyu sayaway u 芹菜. Satu u hulintaw, uni u mahizaay u saytaw sa kiyami. Sa ayza kiyami haw sa, izaw aca ku maadihay u sapabangsis nu mita tu lami' u daydam atu u liten yu. Sa u kudamunu satu kiyami haw sa, mahizaay u kamacal atu uni u tugisu sa yu, sazikuzay sa u kama yu, izaw namin itini i lalabu kuni u sapayu. Satu u kamu nu 農糧署, itini i lalabu zay mahini, sakiyu u maynay tu u malukay, caay pisakapah misulit tu u canan a sapayuan. Sa u canan ku sapipasapayu hananay, mahini kiyami anu caay kahacica kiyami haw sa anu kinsa ni, izaw ku 不合格ay yu. 推薦使用的農藥比較少，那他如果用到其他的蔬菜的藥的話，即便那個濃度非常低，是會被判定不合格。 U kamu kiyami haw nu itizaay 農藥毒物試驗所, sa pikinsa kiyami haw sa u zay namin sipudacay yu, atu atekakay a pudac. Sa hini sa, adasay kita namin kiyami sakapah mibanaw ta caay kakan nu mita ku sisapayuay nay. Nika u kamu nu 農糧署, hini sa, itini tu isaw a mipaicelang tu malukay tu sakatineng isaw miyung isaw tuni u mahizaay u sasiuduk. Sa ayza malingatu tu yu, izaw aca ku baluhayay a sapisasiuduk isaw tu kakanen nu mita. Hay makelul tu isaw mawada ku mahizaay u zaway ku 化學 a 農藥 sa. Ci Imi ku misakamuay.